«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Бег. Ҡасыу. Убежать от журналистов. Журналистарҙан ҡасыу. Убежать от журналистов. Журналистарҙан ҡасыу. Председатель Центральной избирательной комиссии Башкирии убежал от журналистов. Башҡортостандың Үҙәк һайлау комиссияһы рәйесе журналистарҙан ҡасты. Председатель Центральной избирательной комиссии Башкирии убежал от журналистов. Башҡортостандың Үҙәк һайлау комиссияһы рәйесе журналистарҙан ҡасты. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».